Malaysiar mazé 2026or kurban hoóñtte óibo, onorá zetará entezar gorí roiyó, Malaysiar mazé ítarallá aññí video loi aiccí aziya, millet eggúa video, faile video re share goríba, hár uggúa Rohingyar hañsé zafán, sur goríyore TikTokor mazé noli zaiba háram. Toi aziya 17 tarík May 2026or roibar din ecár baade Malaysiar badecá ókkolor ejazot loiyóre zibá hotá hoibar ejazot asé de asé, zibá niki Muhammad Efendi bin Jalaluddin hoiyóre zibá asé, tañr torfóttu elan goijjé de, endilla aziya ecár baade Malaysiar mazé 2026or zibá niki kurban óibo de asé, endilla May macór 27 tarík, din óilde buidbar, buijjó niya? Toi yáni aziya May macór 17 taríkor din elan goijjé, mani May macór 27 tarík buidbar din Malaysiar mazé kurban óibo, en hoiyóre íbar torfóttu elan gorí diyé. Toi Malaysiar mazé ze honó ekkán elan zibá goré de asé, íba badecá ókkolor ejazot loiyóre goré de, buijjó niya? Toi hér acá gorí onorá buzí faijjó báinol. Assalamu alaikum wa rahmatullah.